Ti Masakbayan. Hello, Tatang. Hello, anak. Kumusta kan? Pasensya kan, dahil mawagak nga amok nga oras hindi pa naginanam. Okay lang, Tatang. Naimbag nga ron tayo mawag kayo. Oray kaskasan no, mapunas ti banog ko na makasarita kayo. Nukasta, nalaos man ti bannog maon, anak. Wan nga ron, Tatang. Adoonay ti trabaho mi itang aldaw. Narigat talaga ti biyag dito eh. Ikarkarigatak para kada kayo a pamilyak. Da kayo ngay, kumusta kayo? Nasaya at kami mag-an. Amumot ni nanang mo. Kanayon na damagan no inawagan kaan. Madanagan kami. Tamangan ka no numabaybay amon ti bagay. Di kay agdanag, Tatang. Kabailak da itoy. Ni nanang ngay, kumusta? Nasaya at mait. Hanggang nasaba na turog ta. Medyo maditirik na itay. Agbaliw-baliw nga minti klima ita dito lugar tayo. Iso nga ato ti agsaksakay. Kitaan nyo nga rod Tatang. Amangan no anyamot daytan. Diyak kaya't nga da mapasamak kada kayo dita. Isong agsaksakripisyo ak dito'y para kada kayo. Di kang danag, an. Da kami ti makaamukon ni nanang mao. Wan gayam, Tatang. Nagsarita kami ka ni Rolly di Kalman. Dandani man gayaman ti exam na. Isa masapol nga agbayad man nun iti tuition na. Wan ka nung nga road anak ka. Agpawitakin ton bigat, apaman nga agsweldo ak. Uray ti allowance yo. Ipatulod ko matan, Tatang. Agyaman anak ka. Basta salwadam ti salunat mo, Amok anarigat ti trabahom dita. Kabailak da ito'y para kada kayo, Tatang. Bantayan nyo ni Nanang, Lumasapon nga ipa-check up. Aramidan nyo, Tatang. Okay ka lang? Itay pa apalpaliwan ka. Kasla na liday ka. Pasensya ka, Jose. Kasla ngamin nagdagson tirik na. Apay aya. Ibagam na niya ti parikot mo. Adaak dito eh. Mabalin mo nga ibaga kanyak na anyaman ti mang burburibor itakan ka. Amom, mapampanunot ko laang. Sulit nga tamot laang ti panagsakripisyo ng agtrab-trabaho dito eh. Apay mo ta na ibagam day ta. Sana yung adda ka dito para iti pamilyam. Wan, ngam apay nga aging gaita. Diyak pa'y na ipaay tinaginawa pa nagbiyak para kadakwada. Apag husto lang ti may patpatulod ko kadakwada. Saan mat ngamin unay adakal ti sweldo ta dito eh. Ngam na amay sa manaimbag. Dakal atulong da ito para iti pamilyata nga adda iti Pilipinas. No diyak la pampanunutan dagiti dadakal ko. Kastamot ti kabsat ko nga agad-adal. Talaga, kasla kayat kong ti agawid. Nagrigat ito eh. Kan mailiwak una yan kadakwada. Maawatak ti marikrik naman. Ngam panunutan man na imbag. Saan ka da para iti pamilyam da ito nga aramidam? Pudno dayta. Ngam amangan nga no da mapaspasamak ijay asanda nga ipakpakaam mo kanya. Awan mo't siguro. Ngam no kas pangarigan man tadangag paiso. Di dala siguro kaya't amanayunan pa iti pampanunutan dito eh. Amo na ngamin anarigat ti trabaho. Tinasayaat, ikararag mo lang yan. Asapay la kumatawan ti parikot da ijay. Talaga akas talaangan ti mabalin kong aramidan, Jose. Kahit agyaman tadaka ka na yun amang patpatibkar iti pakinakam ko. Amumot ngayon bilang ka nakaslakabsat ko, manipod nagkadwata dito eh. Asino kumapay nga tagbinadang, no saan ada talagang adwa, tagpada tamot nga adayo iti pamilyata. Hello, Nanang. Anak, naimbag man da imawag ka. Nanang, apay kasla nagkapsot ti timak yo. Agsakit kayo kadi? Di nakpagdanagan, anak. Awan anyaman na da ito'y. Nanang, di kay ko maglibak kanyak.
Apay adi yung ibagbaga masakit kayo gayam. Apay asan ngay niya wag kanyak na Rolly. Iyak gamin kaya't amariribukan ka dita anak ko. Amagan maapektaran ti trabaho. Saan arumbang day tang inaramid yo, nanang? Nagpa-check up kayo ka din? Anya ti ko na ti doktor. Dalpasan anak ko. Masapul ka nula ang tinaan-anay nga inanak ko na ti doktor. Di kang danag. Kapailak na ito, iyan. Saan na mabalin day ta? Agi patulod iti kwarta. Tapno makapa-check up kayo anasayaat. Saanan, anak ko. Tabagim ti into naram. Saan ka unay nga agpambanog? Saan ang mabalin, nanang? Masapol ang makasigurado anasaya ati sasaadan nyo. Diyak matla makatan na dito na amok magsakit kayo. Anak, Saan yun nga ulitan tinaramid yo? Masapol ang maamwak amin ang mapaspasamak dita, nanang. Nang runa no maipapan iti salun at yo. sige anak ko. Pasensyakan. Saan to na mauli? Rumbang laang, nanang. Isungaron nga daak dito nga agtrab-trabaho para kada kayo. Kaya't ko na salun at kayo akanayon. Patpatgan kayo unay, nanang. Diyak lakit di mapakawan ti bagit. No adada ka sa mapasamak iti uray asino kada kayo dita Pilipinas. Jose, naimbag tayo nawagak ni nanang. No saan? Diyak pa'y maamon nagsaksakit mo't gayam. Anya? Agsakit ni nanang mo? Wan nga rod, iso madanaganak. Agkalma ka laeng. Patsyak nga gimbag tumot lang ni nanang mo. Nagadayuak. Diyak man lang mataripato mo't ni nanang. Nagrigat mo't tanti kastoy. Maawatan ka, An. Basta agkararag ka. Asaan ko maabaybay anti Diyos ti inam? Nagsakit namin ang panunutan, Jose. Awan pa'y maaramidak ta adayuak kadakwada. An? Kasla kayat kunti agawid. Kasanong aramidak na ita? Asino ti mangipay iti pagpaagas ni nanang? Siyaklaan mo tinamnamaan da. Daytang arot kat. Isong agbalin ka kumaanatib kar para ka ni nanang mo. Diyak maliklikan ti saan nga agdanag, Jose. Patpat gagunay ni nanang ko. Sana baybay ang datatangkan ti kabsat mo ti inam. Basta ka nahin nga awagam ida. Iti kasta, amom noan niya ti mapaspasamak ka ni nanang mo. Mamati ak agagangay lang ang sakit ti bumakit day jay. Isa saan ka kumaunay nga agpampanunot, An? Kayat kuman at aripatuan ng Jack maaramid, taadayo akat narod kadakwada. Isuday jay tinagbalin arason, tapno nakarkaro pa'y nga igaad ko ti agtrabaho. Tapno makaipawit at iti kwarta maaramat a pagpaagas ni nanang ko. Napatag kanyak ti pamilya, kat uray asino kadakwada, Jack lakit di kayat a maisagmak. Nam iti panaglabas ti aldaw, kasla kumarkaro ti recruit naan ni nanang. Kasla kimapsot a husto ti bagina. Agingga iti maysa nga aldaw. Hello, Rolly. Naimbag tayo mawag ka ading ko. Kumusta ni nanang? Manang, kaya't ko lang ipakamukan ka. Ngayon taray mitay ni nanang ito ospital. Anya, apay, anya tinapasamak. Kalaat mo ta narigatan nga agangas, manang. Kan kimaro doyag na. Isasaan kami na nagtaktak pa'y in ospital min. Anya ti ko na ti doktor. Kumusta ni nanang? Masapol ka nung agtali na dito ospital, manang.
Tapno maobserbaran di ka sa saad na. Diyos ko, kasla kayat kung ti agawid. Kasla jak kabaulan nga awanak iti dan na ni nanang iti kasta ka sa saad na. Di kagdanag manang. At dito ospital ni nanang. Maasikaso na naimbag. Kasano no kumaro ti rikrik naan na? Kasano no? Diyos ko, saan kumamat? Manang, di kagpampanunod itanyaman ang negatibo. Amok aging bagtumot lang ni nanang. Ang kararag tayo. Uwan ading ko. Basta ka na yun dak nga awagan. Tap na maamok ti mapaspasamak dita ah. Da kayo pa lang nga ron ti makaamo dita. Masapol nga agtrabaho ak. Tap no adda maipawit ko a pagpagas ni nanang. Kan pagbayad dita ospital. Wan manang, awagan da ka kanayon. Agan-anad ka dita ah. Uwan ading ko. Pwede ka man makatalnan. Ada problema? Kauawag kami ni ading ko. Intarayda ka naman na ni nanang iti ospital. Marigatan ka nung agangas. Anya ka nung iti ko na ti doktor. In-confine da ka di? Juan Jose, masapol ka nung obserbaran da. Isong agtalinaag pa iti ospital. Nagrigat, Jose. Awan na pulos maramidak tadayo akmot kadakwada. Awan na kitidan nada. Maawatan kaan. Ngam saan ka sumuko? Laglagi pam, anakarkaro ita nakasapulan da ka. Amok, ngam nagrigat gayam ti kastoy. Diyak man lama saranay ni nanang ko. No kayat mo taagawid, mabalinmat. Ngam no kasapulan nga agtrabaho ka, tapno da maaramat ito ospital, agtrabaho ka nga rod. Kan kanayon nga ipariktam kadakwada nga adda ka akanayon ang nakasuporta kadakwada. Jose, Agkararag kaan. Amok nga amin na problema, ada solusyon na. agyaman akmanan Jose. Naimbagtanda ka mang patpatibker kanyak. Hello, Tatang. Kumusta ni Nanang? Anak, critical di ka sa saad ni nanang mo. Anya di kay tasawan da ita. Makalasat pa'y ka din ni Nanang. Aramidin dati amin akabailanda. Tapno may salbar dati inam anak ko. Nakaroon pneumonia na. Diyos ko, Tatang, kasladyak ka baala na sana makita ni Nanang. Maawatan ka, anak. Masyanak una yun ka. Kapoy daayat mo ang makaipatulot iti mabusbus dito yung ospital. Iso asaan ka akas ka rin na makaawait. Anya ti ko na ti doktor. Ada ka di pa'y mabalin tayong aramidan. Aramidin kanti amin akabailanda anak ko. Masapol ang mabantayan anaimbag ni nanang mo. Ngam saan amay pasigurado ka na kami ni doktor no malasatan na tinasasaan na. Diyos ko, sabay ko mata makalasot ni Nanang. Sabay ko man, Diyos ko. Anya ti madamagan. Apay akas ta tilangam. Jose, critical ti kasasaad ni Nanang ko. Ah, Diyak ka muna niya ti aramidag. Kasla mablang-blang ko ak. Diyak makapagpanunot iti nasayaat. di nasayaat. Agkalma ka lang an. Tapno mapanunot mo anaimbag no anya tarumbang nga aramidam. Jose, kasano no? Saan ka ngamin nga agpanunot iti negatibo? Agkararag ka. Day tati kasayatan nga aramidam ita.
Nang runa taadayo ka pa'y ngarod kadakwada. Ang pakadak ka ni boss, kaya't ko talaga ti makaawid. Adakan ka dayta. Nasayaat mo tapno makitam ti inam. Ken maamwam, no anya talaga ti kasasaad na. Mabutbuti nga, Jose. Kasano na di akong maabutan pa'y tinag. Agtalag ka iti Diyos. Di na baybayan ni nanang mo. Kaya't ko na talaga ti agawin iti kabita na panawan. Kaya't ko makita ti inagsak maya maladaw ti amin. Patib karam ti pakinakam mo. Para iti inam. Sapay ko matamaispal ni nanang. Sapay ko ma, Jose. Manipod na amwak ang masakit ti ina. Inaramid ko ti amin, tapno makay patuludak iti kwarta ama busbos. Namkaskas di ang nagbalin a critical ti kasasaad na. Aglalauken ti marikrik na iti daydi agundaway manang. Diyak nagawid adagos, gapu iti ayat ko ang makaipatulod iti pagpaagas ni nanang. Uray kasano ti ayat ko nga agawid. Awan mat ngamin ti sabali anam namaan mi a pangalaan, no saan asyak matlaan. Nagrigat ti kasasaad ko iti daydi a kanito. Kukwaklatan ti nagsamsangit na agururay ti update kanya, maipapan iti sasaadan ti inak. Aging ga idi mariknak akasla awan namnaman, iso nga ingkadeng kon ti agawid, tapno maabutak pa'y ti inak, kat sa anak to nga agbabawi iti nakaka. Apay nga taasan asungsungbatan ni tatang ti awag ko. No kaano mo't ang magagaranak ang mga ipakamu kadakwada nga agawid ak. Santo sanda asungsungbat. Sa anak nga agsardo nga. Hello, anak. Hello tatang. Itay pingawawagan kayo. Namdi kayo mo't sumungsungbat. Anya ka din ti mapaspasamak dita. Agawid ako ninton bigat tatang. Ibagayo ka ni nanang taurayan na ti sasangput ko. Anak ko, awanan. Pinanawan na tayo ni nanang mo. Anya? Saan? Saan ang punuday tatang? Inaramid na di amin nakapaulanda. Hanggang saan na kinabalan pa ni nanang mo. Sana mabali na mabasamag na ito, tatang. Agawid akon. Apaya din nagmalay noray ni nanang. Amo ka na sakit para ka na ito na pasamakan. Hanggang masapol nga klunin tayo. Gawanin ni nanang mo. Patpat ka na kamunay ni nam. Diyak mananarakop ni nanang iti maudi agundaway. Awan man labolas tinaramidag tapno may salbar ko't ibig na. Kasi kaksaw iti kasta. Takinapon ko na. Di ka lang tatanaramidan na para iti nam. Amok no ka ng sinitirik nam ti sana makaawin. Tapno makaipaturod ka lang iti pagpaagas na. Kasi iti pagyamanin unay ti inam kan kanak ko. Di mo pinaybayan naging kay ti maudi nga agas na. Tatang, nagagawid ak pala kumaigi. Nalabit na naabutak pa'y kumasibibiyag ni nanang. Maawatan na ka ni nanang mo, An. Inaramit mo ni amin para iti pamilya tayo. Ipatpating na kaunay-unay ni nanang mo. Tandaan tayo ta. Patpatgag matunay ni nanang tatang. Ipatpatag ko, nay.
bigatan ti flight mo, An. Makitam tumot lang ang tiinam. Anya pa ti Serbina makitak ni nanang na may samot tan abangkay. An, Kinapod no na, Jose. Diya ka mo no. Anya ti ruming bawarik na kita. Nula dingit. Wano pa nakakonsensya. Tadyak nagawid adagos idi. amo ka na sakit unay tinapasamak. Ngam, di mo madmadan ti marikriknam. Isangit mo na iso ti kasapulan. Tiyak maawatan ti marikriknak. Pudno ana sakit unay. Ngam kaslawan na pulos bigsak. Kasla kag tatapaw iti ulap. Talaga nga na nakaladlading iti maawanan iti ipatpatag iti biyagaan. Nang runak at saan mo ana ibaga iti inam. Dagiti rumbong ko mga ibagam kan kuana. Basol ko. Apay a pinanawak ti inak. Tiyak pulos na ibaga kan na iparik na no kasano ti kinapatag na kanyak. Di mo pabasulan ti bagim. Isuda ti kang runa na makagapo. No apay a pimana ko iti pagilyan tayo. Kat imay ka nakigasang-gasat diti balasiw tao. Amo ka maawatan ti inam ti amin. Dagiti ado a sakripisyong para kadakwada. Diya ka muna kasano asang wakday ti apan nubok. Amin tayo kat agdalan iti agdudumapan nubok. Masapol nga aklunan ti kinapudno. Ikagumaam nga aklunan ti saam amarikriknam. Diya ka muna kabalak. An, di mo pagbalinan arason ti saam amarikriknam tapno sumuko. Tapno maawanan kay tinamnama. Mga baruanan ka para iti pamilyam. Pudnong awanan ti inam. Ngam tandaanam kung maasibibiyag pa'y ti amakan kabsat mo. At dadapay apang ibukbukam iti panawan kan pamatag mo. Sapay lang kumata sumagapsap kan kadag iti ibagbagak. Kat may kan ka iti kirad alumaban. Agyaman ako, Jose. Diya ka muna anyan tinapasama kanyak. No awan ka amang lawlawag iti ka panunutak. Nanang, apay ngay pinanawan na kami mutan. Apay adinak na uray. Di ka man na nakasaritay ti maudi agundaway. Nagsakit, nanang. Kaslawan nagmamaayan ti amin na panagrigrigat ko niya balasiw tao. Nagsakripisyo para kada kayo ang pamilya. Kaya't kayo nga ipaayan itinasaya at panagbiag. Ngamawan nagmamahaya namin narigat kan sakripisyo kay madayo. Sana na matugpal nagiti arapaap ko para kada kayo. Pagkawanan nanang. Di ka man lang naasikaso kadagi di panawan na kasapulan na kunay. Diyak man lang na iparik natin na lao sa panagipatagkukan ka. Iba't patag ka unay-unay, nanang. Unay-unay.
Anak, manipod na itabon day dinanang mo. Di ka pa'y rimrimwar dito'y balay. Kanayon kalatan ang nakapupok dito'y kat di ka matagtagaray. Kasladyak pa'y lamaaklon nga awanan ni nanang tatang. Amin tayo kat naglading it. Kan nakarik na itinakaro asakit, itikalat nga ipupusay day di inam. Nga masapul nga aklunan tayon ti kinapudno. Saanan nga agsubli pa'y ni nanang mo? Nagsakit nga min tatang. Kaslawan nagmamaayan ti panagtrabaho kanya malasiw tao. Di mo ibagaday ta anak ko. Ado tinaaramidam bayat ti kaadam iti sabali apagilyan. Kat day ta ti pagyamanan unay day dinanang mokan ka. Di na kami binaybayan. Di mo binaybayan ti inam, aging kay ti maudi nga anges na. Kat binalon na tinalaos apa nang ipatagnakan ka iti tanam, anak ko. Kaslawan pigsak ang mga barwanan tatang. Anya ti rumbang aramidak. Maawatan kaan. Ngam di mo dadaulan dagiti arapaap mo gapo iti ipupusay ti inam. Sigurado adi na magustuhan ti kasta mapaspasamakan ka. Agbalin ka anatibkar. Mga barwanan ka para iti bagim. Panawan matentap no aramidam dayta para iti bagim an. Panunutem no anya ti pagsaya atam. Kidawam ti panarabay ti Diyos no kasta adi mo ammo ti aramidam. Kandi mo ammo no sa dino ti turungam. Taiso ti mangigiyakan ka iti umno adalan at aluntunam. Di nakabaybayan ti Diyos, anak ko. Panagrik na kat jakon ammo ti rumbang nga aramida. Ngam gapu iti pamagbaga ti ama. Kaya rigan na nakariingak iti pan nakailibay ko. Podno anarigat nga aklunan tinapasamak iti ina. Nangro nakat petat. Kanjak pulos nakasarita iti nabayag a panawan. Ngam masapul na agbalinak anatibker. Takas iti imbaga ni tatang. Saan amagustuan day di inak no agpulkukak. Apaman anaumpot day di abakasyon ko, nagsubliak dito'y Macau, tapno ituloy ko tinarugya. Tapno ituloy ko timanggad. Para iti arapaap ko, kan para kadatatang, kan ading ko aroli. Katamok manang, babaan iti tunong tinamarswa, nagbalinak anatidker, kat ininot anatungpal dagiti arapaap ko. Itamanang adamat ang trabaho ti kabsat ko dita Pilipinas. Siyakmat, addan ornong ko, katleplep pasutlaangan ti kontrata, tainton agawidak, jakton agsublipay, tapno maibubus kumatan ti panawan ko para iti amak. Jakon kaya tamaulit tinapasamak, anabaybay ak ididay di inak, tapno makataggadaklaan. Podno anarigat ti agbalin na OFW. Iso akadabi ti makangad iti pakasaritaa, kayat ko laeng nga ibagamanang. Kailalaan nyo kuma titunggal sentimo nga ipatpatunod da. Daputa saan arabrabak ti kaadada iti balasiw taaw, tapno naeng makatagad. Agyaman ak manang, saludo ak iti kinasaya at mga anak. Pudno unay ti kunam, na adu ti sakripisyo yung OFW para iti pamilyayo. Kan aklunan tayo man wano saan,
Adulat ta dagiti saan ang nagbaligi, itilikodan ti adu arigat ken sakripisyo da. Ta saan ang nasaya at tinagbanagan ti pamilya at pinanawan da dito'y Pilipinas. Kagrunaan ti amin, magusto ak unay ti balakad mo, itinapanawan dagiti OFW a kapamilyada. Tatitunggal sentimo amat gadanyo, amaaw-awagan iti baro abanwar, katukad na tinakaro nga iliw, rigat, ken sakripisyo, para kadagiti ipatpatagbiyo. Di Masakbayan. Day, nagsapa ka na nagriing anak ko. Nariwot pa'y laang. Masapak namin itananang taal daw ti tiyenda. Amuyomat nga daw ti agatang no kastingal daw. Ay, un gayam nga agpaiso. Tiyenda gayam ita. Ay, mabiit lang nga ron tagluto ak iti armusar. Tapno makapangan ka pa'y sakbay amapan ka iti tiyendaan. Ijayak ton tiyendaan nga agarmusar nanang. Adumat dagiti agisursur-sur iti makan ijay. Jelatan armusaryo ka dagiti ubing tilutwan nyo. Ay, sige nga rod. Anya nga oras a sumangpot nila kay Mau. Aging kat alas 7 ita naka-duty nanang. Jakon mauray. Imbagak mo't katikan kwa na idirabi amasapak ita. Naala nga rod, agpikat kan tapno makapankan. Siya kunti makaamo ditoy. Pagarmusarag ton nila kay Mau inton sumangpot. Agyaman ak nanang. Da kayan ti makaamo ka dagiti ubing. Isang patkunton ti sidaan tayo ama iluto inton malam. Naalagarod anak ko. Aganad ka. Naimbag ta nakariin ka lakay. Agar mo sarkabatan, nalpas kamin ka dagiti ubeng. Ay masak beton tinaturog. Altaw mo't kaya man. Kasano adi mo maimas ti maturog, kat nakainom ka man na nag-aawidan ni Dirabe eh. Apay, napanan nyo ayakin ni kumparem. Di talaang. Dapat may man binisita tayo may sa akong padreme. Aging ga, itikas nga oras. Ha, abangan no sa bali mo ti masumsumok mo, alaklakayan. Ay unay kamatan milyang. Anyangarod ngay taramidak dito balay no adak lang dito. Nagado, ama ubra dito, Igoryo. Na, Saan mo't ama isamira nga aramidan amin di manugang mauta, ag-duty mo't itirabe eh. Siyempre, maturog mo't ano sumangpot. anyang amin ayati paramid mo. Ipagamam ta aramidak sakbarom warakin tun madamdama. Manan, napuyatan ka lang arudin idirabe, umawar ka man itan. At nangarod tungtungan may kanipari pedraing. Alangan mo tajak mapan. Alakit din. Dasaran ako ni ti armusar ka. Tapno maramid ka no anyaman ti iparamid mo. Tapno di ka manan ang ngaw di tabig bigan. Nasapa ka mo tasin mangpot ita, bakit? Wen Larry, tiyanda ita, iso anasapa ak anak kapaibus itilako. Ado nga min tinaggatang itay. Nasayat mo't nga rod, tapno makainan na kamot anasapa. Madamdamalaeng, inaktuman agjutin. Wen nga rod. Apay, saan pa'y amasukatan di schedule mo? Saan tayo nga rod, Eva? Ang umusta na bali? Tama no alawas lang nga na pangrabiyak nga agjuti. Sayang mo't yung may nayo na sweldok na agjuti akitirabi. Ay, kaano nga tayo aguminawa mo't da tao. Sapay agad adal ang nagitubing. Dumakdakkel ti gastos. Adan tumutla siguro, bakit? Tinapatag, saan tayo ang makamkamtod itinal daw? Sa bagay mo't ket di Sapay pananawa ni tatang. Tila papapanan na ako na ni nanang. Awan lang arudon trabaho na. Di pa'y agyan mo't ito'y balay. Inal daw arumrumwat. Bayan yun na isuti kayat na. Basta di na kayo re-rebukan. Anya ka ta saanan ngay. Pasaray dumawat nga rod iti kwarta, isa marurod ni nanang. Yan madalaki iti itad, di ikanlatan. Isupa paka-stressam day ta, Eva. Ibagam ka ni nanang tadinan pakasikuran pa'y ni tatang.
Kaya nakariing, tatang. Ay, dak nga ruton makaturaw kay sabi maun akon ata nagluto akon iti pagarmusar tayo anak kaw. Nagsayaatan nga, tatang. Well, nanak, tapno makaarmusar ka pa, isak ba mapan kaagla ko dyan tsindaan? Narigat sa mo dawan nagyanti tiyan na nga ang trabaho. Agpaisot ako nayo, tatang. Agyamanak na rod ata nakaluto kayon. Sige, mangan kanta itimplaan ka man iti kapay. May mayat ka ti agarmusar no mabulunan iti kapay. Kasla adda ipasimo da agdagita agaraw yu, tatang. Adda ka di kasapulan niyo. Ay, nasayata na damag mo anak ko na pintas. Ay, at ako talaga. Mano, kan pangusaran niyo? Agwa nga main, iba. Agkasanga di may sa kumpare may ijay kabang iba nga barangay. Inawis na kami kun ni pare Pedreng. Narikat mo ta sumurtak nga ultimo pagplitik at awan. Amo ka din ni Nana nga damanan papanan niyo? Win, imbaga ko. Kat, pinalubusan na kayo. Ay, sos anak ko aya. Amumot ni nanang mong. Siyempre, madia, ipapilit ko. Saan mo't nga isaw ti pagdawatak iti kwarta, saan aya? O sige, ikan kayo. Ngam, saan kayo nga agbayag iti papanan nyo? Kan pangaasi yo ta saan kayo nga agawid anabartag? Di yo ko maipaayan iti sakit ti ulo ni Nanang. Ayun anak ko, promise, cross my heart. Masapa akmat lang nga agawid. Hope to die. Saanen nagtrabaho ni Tatang, tagpadadan ka ni Nanang asumalugan ti pigsada. Ngam ti kasurun ni Nanang, kat ti masansan na irurwar ti ama, akadwa na dagiti kumpare na. Da kami kanila kay ko trabaho para iti pagkasapulan mi, agraman panagadal dagiti anak mi. Apan isulaan ti sweldo nila kay ko manang. Kastamat asaan akanayon anapigsa ti panaglakoy di tiyandaan. Iso asaan ama ilibak, na adda dagiti kanito nga apagpursitulaan ti matmatdadan mi. Iso dayta ti pakariribukan mi nga agasawa. No daduma, mainayon pa'y ni Tatang ko pasaway ako nada iti Tagalog. Nasingpet ti asawa, awan bisyo na. Adalaan dagiti kanito amaawis, kat isulaan ti panang timtim na iti arak. Naglapas pa iti aldaw manang, dumakdakkelon ti gastos para iti panagadan dagiti anak ni. Apa, nakariing ka pa ilang, bakit? Di mat masapa ka ako ng ama pa ni Jitsendaan tan bigat. Yak pa'y nga rod makaturog. Anyaya ti pampanunutem. Dumakdakkel ti gastos dagiti umbing iti pagadalan. Nang saan mat nagbaliw ti maberberukan ta. Sapay nagadun ti kakompetensya iti tiyandaan. Amamang adakdakkel ti puunan dangam siya. Iso nga ad-ado ti mailaklako da. Anya nga rod nga ti maramidan ta, Eva. Masapula talaga ti panagimpad, Anya nga tano, agabrodak laangan. Anya? Uhan, ado dagiti madamdamag ko asin maya at tibiyagda, gaputa nagabro di babae, kat agtintinulong dang agasawa amang pasaya at itibiyagda. Anya ko matrabaho nga iti sir kami dyan no bilang? Di domestic helper. Ha? Naimbag ijay, ta sigurado ti masweldo. Kan, agsweldo kamat iti trabaho, Larry. Panawan na kami kadagiti ubing? Man ano kayo kuma, adamot dana ng akabalayo. Adalat ta mga sikaso kada kayo, uray no makapagtrabaho akton iti balasyo taaw. Ala, adakan ka day ta, Awan mo ti maramida. Taday ti lang mo tamo katrabaho, tiyag security guard. Padasot ti agaplay lakay.
Sapay ko mata mapagasapan nak. Tapno maisaganaan ta tinarangay kan nasaya at amasakbayan dagiti anak ta. Sigurado ka kadi iti da itapanggap mo, anak ko. Desidido ako, nanang. Dumakdakkel ti gastos dagiti apu ko yung agbasbasa. Iso ka sa pulan at talaga pumanaw ti may sakada kami kanilari. Ay, Eva. Dakdakkel ti namnama asyak ti makapan, nanang. Agaplaya ka domestic helper di Singapore. Napintas ka no ijay kung natay may sa agayam ko. Kat kado anak ka no nga agaplay iti agency iti Manila. Anya nga iti kula di asawam. Anya nga iti makunana. Imanugot ananang. Taparamat ka dagiti anak mi ti pampanunutak. Dala, adakan ka da ita anak ko. Sapay ko mga road, tamakapan ka. Tapno mapasaya at ti biyagyo asang kapamilya. Nay, nagsayatan nga no makapan iti abroad ni Eva. Anya ko matipagsayaatan na nga ibagbagam man ang alaklakayan. Siyempre, dakdakkel ton ti maswildo na ijay. Aw, di at adun ton ti may patulog na ditaw. Makawatak taon, ti nawadwad akwarta manipod kan kwa na. Ay, di ka lagbain alaklakayan. Na, Imbis ko mamasyan kay di anak mo nga umadayaw ngam naragsak ka pa'y. Taday talabagin man ti pampanunutom, guryaw. unay kamatun milyang. Kung trabida ka man ako nakaw. Saan mo ta si katipagdawatak nukas kasano? Wen, ngam kababain, ije manugang mau. Anya laangan nga iti kunana. Kakaas ije asawa na ije adayaw. Ngam daw-dawatam laang ti pagbaybayang gudaw mau. Saan milyang? Aunti makunakanyak nila reta agka-vibes kami. Dikit kami adwa. Oray po utam, agbalin kami tupay nga agbespre na. Ay. Di mo lakat isungsungsong di manugang mo iti aramid mau si kalaklakayan. Na, Sigurado akaungot na kantaw di anak mo. Pumadanin ti flight mo, Eva. Wan nga rod, naimbaglaangan tanapagasata na kamapan agtrabaho di Singapore. Sapay la kumata na saya tagbalin tong amom. Sana kas kadagiti madamdamag tayo dito Pilipinas. Dakkel ti kaasi ti Diyos. Kan amok mati makidanggay no kas pangarigan. An nadam nga rot ti bagi mi jay Nonam na maamasan ang nasaya ti kasasaad mo ijay. Agawid ka dagos. Bagim laeng tinam na maam ijay. Laglagi pom dayta. Uwen lakay. Makamukan ton diti balay. Ipatulod ko kan katisweldo, kat urnungam iti bangko, tapno adan to pangrugyan ta inton agawid akong diti pagilyan tayo. Apay no si kalat ako man ti agornong ijay. Nasaysaya at matlaang no dituyan ti pagurnungan ta. Dakkel ti panagtalag ko kan ka. Amo kasalwadam ti pagrigatak to ijay. Sige. Nam na maam dayta bakit? Siya akong ti makaam mo ditoy. Ornungog iti bangko ti amin nga ipatulod mo. Umdas mat siguro ti sweldok para kada kami dito Pilipinas kadagiti anak mo. Mga lakalat tamat iti ipatulod ko Ti importante, adda maidulin ta para iti masakbayan ti pamilyata.
Napagasatan at met tanasingpet tinagbalin nga amo. Iso na talgad met tirik na ti asawa, idi addaak ditoy. Ti asawak ti agururnong iti patpatulog ko. Ngam pasaray makaalam at lapta, no kasjay nga ado ti babayadan dagiti anak mi iti pagadalan. Iti pa naglabas ti aldaw, kaskas din awan nagbaliwan ni tatang kumanang. Ngam jakmat maibturan apapasan asaan nga ikan, nang runa no awagan na kat dumawat iti kwartada. Jakmat tan ibagbagaday ta kaninanang tapno saan dara agriri. Ti dakas na, at dagayam dakas na imbuma ti panagilimod ko iti ina, maipapan iti kwarta na ipatpatulod ko iti ama. Apay, papapadan nyo kanila rin itong galawan trabaho na. Masansan mo ti panagkuyog yung adwa. Ay kat agbanbanding kami mat nga agkatugangan Unay kan ay amilyang. Apay dakas. Wan, dakas. Da. Ang roda no isungsungsong mo dyan manugang mo iti sana nasayaan. Oo, apay obe nga may sungsaw. Kanan niya kumatararamida kaya. Awan mat abakan. Ha! Teko nam. Adda na'y palapayag kanyak, amasansan makita na kakanaw iti sugalan. Apay, pangalalaam iti kwartam apagsugsugal mo. Ne, ay sa anak nga agsugsugal, milyang. Chismis lang day ka. Aklo na kamapmapanak ijay nga magbuy-buy aklaan. Pangala ko mga imot iti kwarta pagsugal ko nga. Anyala ti amok nga no aguutang kan iti pagsugsugal mo. Saan man natila malablabid mo matabakbakitan? Awan tararamidag adakas. Kan kang runaan na, saan ko nga isong-song-song di manugang ta? Ha! Siguradom lang. Tanusaan. Siya ka mismo ti mangidanon ka ni Eva iti aramidan niyaw iti asawa na. Anyang tatang, mapantan to man ni ayaw yang tan? Ay, shh! Saan ka unaan na tagaribaraw, tanay? Palpaliiwan na taninanang mau. Agat atap nga isung-sung-sung ka ka na. Kastaya tatang. Wen, adda ka nun ang ibagakan kwa na amakit kita dak iti sugalan. Kat amangan ka nun sursurot kamatay. Talaga nga rin anapig sa tiradar ni nanang ano kasta? Ngarod baraw. Ang basta mapantalanay. Ada ka di pa'y kwartam dita. Adda tatang. Kat nung nagkatang kamot ka dagiti kasapulan tayo dito'y balay, edi kalman. Amangan nung naibusan. Di bumuludak tupay lagi jay papaidulin kanyak ni Eva tatang. Di nanton maamuan day jay. Gamno bilang man, di bagak nga inusar kunto para kadagiti ubbing. Ay talaga bilibak kan kalanay. Sige nga raw, mapanta, bareng mga baktamutan, tanay. Agkagatol dagiti dakulap ko sika. Oray siya nga tatang. Talaga nagganas gayam tagsugal. Makaliwliwa nang runa ng mga abak ka. Kayong tinawagak, tadyak mo't makontak ni Larry. Di mo't day off na ita? Ay, naimbag ta imawag ka anak ko. Diyak kumakayat nga ibagada ito'y ka. Tadi pa'y iso apang panunutaw. Ha? Anya day tananang? Di asawam, kanjay na laing gamam. Masansan nga agkuyog da. Kunak no dala ang pampapananda. Ngamanda na kaibaga kanya. Akanayon da kano amakita dagiti ang katugangan ijay sugalan. Anya? Wen, anak ko. Adan na kaibaga kanyak ide, maipapan ka ni tatang mo, amakit kita da iti sugalan. Kinuprontar ko. Ngam kuna naman, apangalaan na ngay
ka no iti pagsugal na. Iso ako naknupod no di magpagana. Ngam ita, uray gayam di asawa, na isungsungnan nga agsugal. Kasano masansan ang makita da ko nayo? Katadamat trabaho ni Larry. Saan sabot na nasumsumra anak ko? Kanayon maganda dito. Uno saan, ang kuyog na kanitatang mo. Diyos ko, sapay ada amin kan kwa ng urnong mi. Ipatpatulod ko amin kan kwa na asweldok nanang. Anya, Kan, adamot basol ko nanang. Tatunggal umawag ni tatang adumawat iti kwarta. Patpatuludak babaan ka ni kasinsinlando. Amangan ka nun agungot kayo na maamwan nyo. Isong alalaan na laangan ti kwarta na ka ni kasinsinlando. ay isubad na gayam nga agsugsugal Taiklik kang magayam iti kwartana. Bayan nyo tawagak ni Larry, kat ibagak tinaamuak. Sapay ko mata din na ginargaraw ti urnong mi. Tapara dayjay iti masakbayan dagiti anak mi. Hello, Larry. Naimbagtasin ng batam ti awag ko. Nakapamin ano akon nga awag kan ka. Apay, sa dino ti ayan mo? Apay, adi mo masungbatan ti awag ko. Pasensyakan bakit? Nakasilent gayang ti telepono, kisojak nang nagtiawag mo. Di mo't day off mo ita? Awan ka kanumat iji balay ko na ni nanang. Napanam, Ha? Bakit? pudno ka di tinadamag ko. Akanayon kayo kanukan itatang iti sugalan. Ha? Saan Eva? Sino ti lambit anang ibagakan kay ti dayta? Pagbali ng pay alabid ni nanang, Anya? iso tinang ibaga kanya kakanayon kayo iti sugalan. Kasanon ti trabaho? Eva. Ayan. Nagikata ko niti sigo na pagtrap-trabahwak. Kumakanaklangan iti sa Bahala Security Agency. Nagikat ka? Wano inikat da ka? Gapo iti masansan a panag-absent mo, gapo iti kasusugal mo. Ha? Kaano pa asan ka sumsumrok iti trabaho? Napayagan. Pasensya ka, Eva. Saan na maulit pa eh. Diyos ko, pangal-alaam nga rod iti sugsugal mo. Iti kwarta nga urnungan ta. Bakit sukatak to matlaan, apama na makabiro ka kiti sa Bahala trabaho. Nagawan mo't tanabain mo, Larry. Pagrigriga atak da ita kwarta, tapno dala ang maurnong ta. Ita, insugal mo. Napananti konsensyam, Larry. Pakawalan na, Eva. Agpinasensyata. Manipod ita. Saan akon nga agipatulod iti kwarta kan ka? Agsapol ka iti trabahom. Tapno ada pangalaam iti inayon mo iti paragastos di tabalay nga ipatpatulod ko. Ninanang ti pangipatulod ak iti paragastos di tabalay. Ngam sikat ti makaam mo kadag iti kasapulan dagiti anak ta. Adda ak ti kang agrigrigat. Ngam luslus tayam lagayam iti sugal ti pagbanbanugak. Saan na maulit? Diya ako nagsugal. Kan aksapol ako niti trabaho. Nasakit tinaramid mo, Larry. Nagtalakakan ka. Agpada kayo lang ka ni tatang. Awan apulos asiyo kanyak. Nanang, saan mo tanya umawawag ka pulos kanyak ni Eva? Awawagak kung di namat sungsongbatan. Sana yung aglapasan ti kontrata na kat agbakasyonan diti Pilipinas. Nagpirma manan iti kontrata na. Kat saan na napatuluyan ti agbakasyon. Kanasakit pa ilaang tinakam na kadakayaw kani tatang mo. Anya? Dahita ti agpaiso. Di na pa'y ngarod kayat apay bagakan ka. Ngam gaputa nagdamag ka kanya. Iso nga imbagakon. Nanang, ibagayo kon ko na nagbalbaliw akon. Kun ibagayo nga dan sa Bahala trabaho. Talaga adya ako nagsugal. Panaknakam ti panagbaliw mo, Larry.
Saan anala ka abalipatan tinaramid mo kun ni Eva? Kurang laag kubon gapo iti panagtrab-trabaho na. Ayat na laang nga da maurnong yaw. Ngam inubos mo mo't iti sugal. Pakawanin dak nanang. Kat pangasiyo ta ikiddawan dak iti pamakawan ka ni Eva. Ikarik nanang, agbalbaliw ako na talaga. Sapay ko mga rod tamapakawan na kantumot laang ti asawam Larry. Ikararag mo asaan makapanunot iti maday, tapno saan marakrak ti pamilyayo. Diyak kaya't madadaal ti pamilyami nanang. Ngam kayat ko nga ikan iti pagnakman ti asawak. Eva, anak. Iso tinag ko na kanyak idi. Nga awan ti sabali anam na maak dito'y no saan atila ang bagik. Iso nasakit tinakam ko. Ta iso ti makagapo. No apay akas to itatirik na kabayatan ti kadak iti adayo. Ay na, pangaasim tagbalin ka kumanatin ka, Eva. Panunutam dagiti anak mo. Iso dalaangan ti mangpatpatibker kanyak nanang. Nasayaan to kasta anak ko. Kandi mo liwayan ti kumararag iti Diyos. Isulaang ti makaitan iti tibkar akasapulam, anak ko. Talaga kasta ti aramidak nanang. Tilaangan na marso ti pagtaktaklinak. Tunggal sumkan ti sakit tinakam kung gapo iti inaramid ti asawak. Tilaangan Diyos ti taklin ko. Nalaos ti sakit tinakam ko, kaitilikodan ti amin arigat ko ditoy nga agtrab-trabaho. Di man la na konsensya ti asawa, anang isugal iti kwarta anagbannugak. Nadagdagan pa'y, tamis mo at ti amak ti kadwana iti kasjay nga inaramid na. Gapo iti dayta, nag-renew akmanan iti kontratak manang, kat jakon nagbakasyon pa'y, naaging gaita. Dagiti anak ko, kaninanang ko ti awawagak iti inaldaw, tapno mamonitor ko ti kasasaad dagiti anak ko. Adda kanumat tan trabaho ni Larry, kat ison ti mangmangted para iti kasapulan dagiti anak mi, iti pagadalan. Talaga namin nga impetan ko adjakon pinawitan iti kwarta, agraman ti ama. Uray medyo nabayad matanday di apasama, panagriknak kat madama akpaylaon na agpaspasanaang. Kat sapay kuma, tamapunas tumatlaang ti sakit tinakam, na imukuop iti barukong ko, iti masungad nga algaw. Pudno unay anasakit tinapasamakan ka. Nagrigat ti sasaadin yung nga OFW. Adda kayo dita nga agsaksakripisyo para iti pamilya ana ibati yo diti Pilipinas. Katpod no ti kunam, anarik nam amin abanugmukan sakripisyong nga agtrab-trabaho iti adayo, idi awan nagmamaayan ti kwarta na impagarup mo kat ururnungan ti asawam. Sapay kuma, taagtultuluyan ti panagbalbaliw ti asawam. Ipaayampay kuma iti may sa atyansa, tapno saan amarakrak ti binukalyo a pamilya. Kararag ko asapay kuma, takanayon ka anasalunat, tapno maipaay mo ti arapaapam, amasakbayan ti pamilyam. Di Masakbayan. Tatang, anya ti ko na ti doktor. Kumusta ka nun ni nanang? Naikagumaan dati naming ninanang mo, anak.
Ngam saan na nakas itisigod ti kasasaad na. Anya ti kayat mo asawan tatang? Agbalinan nga inutil ti inam, Glory. Saanan ang makakunail pa'y. Anya? Diyos ko. Makapaladingit na ito ang napasamak anak ko. Tatang. Diyak ninam lamang agbaan nag-akastoy ta amin. Kanayon apalagipak ni nanang mo. Tasigod kat nga rodan nga da sakit na. Ngaman yan ta napasamak matlat ta ti kastaw. Hanggang masapol nga agbalintaan na tibkar, Glory. Nang runa kat ubing pailaang ti kabsat mo. Masapol nga ilawlawag takan kuha na tinapasamak iti inayaw. Sige tatang. Siya akong ti makamo amang ilawlawag ka ni Neneng iti amin. Kasaritak ni ading ko. Manang, ayan da nanang. Neneng, ading ko. Amang ano inton maminsan pa'y nga aldaw ang makaawid dito'y dananang kan tatang. Apay ngamin manang. Di mo't na ospital ni nanang tana-atake. Wan manang. Masapol nga agtalinaad pa'y laang iti ospital ni nanang. Ngam itapay laang. Ibagakon kan ka ha. Di kanto kumamasmas daw iti langan ni nanang. Apay manang. Gapo ngamin iti sakit ni nanang. Dakkel tinagbaliwan ti kasasaad na ading ko. Manang? Dahito tiyak paiso neneng. Kat pangaasim ading ko. Makitinulong kanto amang taripato ka ni nanang ha. Nang runa no awan ti klasem. Manang? Amok anaganos ka pa'y unay iti dayta nga edad mo. Tapno maawatam ti amin neneng. Masapod asanayan ka itan. Tapno di kanto maikawa iti kasasaad ni nanang itan. Glory, anak. Panagkunakat na ipalawag mo ana imbag iti adim ti kasasaad itan ti inayaw. Tatang, Kitaom ni Neneng ne. Iti naganos nga edad na. Kanayon nga da iti abay ti inayaw. Tunggal kastoy nga awan ti sarak na iti pagadalan. Bambantayan na ni nanang yaw. wan nga rod tatang. Kat pagyamanak launay, tauray no ubing pailaang ni ading ko. Nasagapsap na ti amin nga imbagakkan kwa na. Anak, Maasyanak ka ni nanang. Saanan apulo sa makakunail, kat nakaigdalatan. Glory, anak. Ngamusto ti kunayo tatang. Saan arumbang amapukawan tayo itinamnama. Masapul nga agbalin tayo anatibkar. Saan arumbang apaidagal tayo iti daytoy apanubok. Rumbang laang, Glory. Agsisindaranay tayo, anak ko. Datayo laang matinamnama titunggal may sakit. Iso arumbang lang nga agsisindaranay tayo. Glory, kumusta ni Nana Dalen? Kasi ti sigod, nakaidalatan, taarig nan tinagbalin agulay ako nada iti Tagalog. Gapo iti pan nakaatake na. Ay, Amom ador, kasla na ilunod kami iti panagriknak. ha? Apay kumamat. Itaan niya kumaga po ang mailunod kayo ako nam. Kan asino kumamot inangilunod kata kayo? Diyak amo no niya ti sawak ador. Glory, dahil iti titandaanam. Adak lang dito ang nakasagana amang saranay kan ka. Ador, Amomot ano dalos tirantak para kan ka. Nakasaganak ngagbalin nakatakunay mo itaan yaman na panubok asarang tam. diyak amo,
Ngam ka dagiti agundaway. Kasladyak pa'y kaya ta panunutan ti may papan iti bagbagan. Okay lang kanyak. Maawatak ti sitwasyon mo ita. Basta kaya't ko atandaanam, nga andaak lang dito'y para kan ka. Kaya rigan na anapilayan ti pamilyami. Tauray no kasjay as ibibiyag, kan kaden nami ti inak, kaya rigan na nga awanan kada kami, gapu iti kasasaad na. Nupay kasta, kanayon na ipalagip kada kami ni tatang, arumbang lata pagyamanan mi, tasan na kami pa'y nga inulila ni nanang. Tiburidak akabsat ko ti kamrunaan idi apam panunutan mi, ta iti edad na asa nga pulo, impagarup mi no dakkel ti epekto ken kwa na tinapasamak. Namga po itinaan-anay apam malawag, kan panangigiya mi kan kwa na, naawatan na tinapasamak, kat nagbarin pa'y akang runaan akatulungan mi, iti panangasikaso mi kaninanang. Agingga adimtang kanyak ti may sa nga oportunidad manang, kat inyo man ko daytoy, iti ama. Napintas nga agpaiso day ta nga oportunidad anak ko. Ang ay, Pampanunutan nyo ka diti kasasaad yun o madayo ak tatang. wen glory. Ang mga no day mi kabailan ka ni Neneng nga adem timang taripato ko ni nanang yaw na agabrod kan. Kinapudno na tatang. Pampanunutak mat day ta. Iso na laang tadakkel at tulong kada tayo na makaabrodak. Nang runay ti pagkasapulan ni nanang. Anak ko. Kan maysa, manmano adumteng ti gundaway nga, ada si dadaan namang tulong kanyak, tapno makaabrodak. Ay, si kaman glory. No anya ti desisyon mo, suportaran ka. Tatang, Tanumang namnama tayo lagi ti panagsukay ko iti daga. Awan latam mo kon anak ko. E dinto pa'y adwa kami iti inam nga agam-gam mulo iti daga kat makamtod tayo pa'y laeng. Kasano pa'y itan asisyak laengan. tatang, Iso ano anya ti panagkunam a pagsayaatam, ken pagsayaatan tayo asang kapamilya. Sige anak ko, suportaran ka. apay analiday ka ading. Manang Glory? Ada ka di parikot mo? Apay apo manaw ka? Neneng, ading ko, pudno anaganos ka pay. Nga mamati ak anawada ti panagpampanunot mo. Manang? Saanan ang mailimod kan ka ti kasasaad tayo iti biyag? Ti kasasaad ni nanang. Ngam amom ading ko, ipampanakkel ka unay. Ngamin, dakkel ti tulong mo iti panangay-aywan tayo kan ni nanang, gapo iti kasasaad na. Love ko ni Nanang. Amok tayta, iso akanayon nga asikaswam san ka di? Wan manang. Iti ipapanaw ko, sika ti kang runaan apangital ka kan ni nanang. Masapul nga asikaswam anaimbag, nang runa no adda iji umani tatang. Kasapulan ngamin ni nanang ti atensyon, kan panangipatag. Kat gaputa mapanak ag trabaho iti adayo, sika nga rod tinamnamaag amang ipaay kadagita kan kwa na,
Si kati kang runaan namang tulong ka ni tatang, inton adak iji balasiw taaw. Di mo baybayan ni nanang, wen? Manang? Masapol ngamin nagtrabaho akading ko, para iti masakbayan tayo. Ado ti pagkasapulan ni nanang. Karaman pa'y di tadag iti masapol mo para iti panagadal mo. Iso alaglagi pam amin nga ibilin ko kan ka. O sige manang, matumpal. Agyaman akading ko. Maala, maturog kanta ni, adala man ti rabii. Ada pa'y klase minton bigat. Maladangita na kiti na amwak, Glory. Ador, No pa'y kasta. Raang magtidesisyon mo nga umadayo. Ngam sapay la kumataagan nad kay ti ipapan mo ijibal lasiw taaw. talaga nga agan nadak, takayat ko ang matulungan ti pamilya. Para kadakwada no apay nga agsakripisyo ak nga umadayo. Glory. Ador, amok anapudno ka kanyak. Napanak na kakon dayta iti namin adon adaras. Ngam sa anak ama naging bubukod, amom dayta. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Iti adayok. Kayat ko nga ibagakan ka, anawaya kang agayat iti sabali. Anya? Pudno asaan ka pa niya inaklon. Nga mamati ak amarik na mga adamot pasot mo iti biyag ko. Glory. Katap no saan kamot ama itali itirik ng para kanyak. Siya ko na mismo ti mangibagbagakan ka. Nawaya ka amang ibawing iti sabali iti panagayat mo. Saan, Glory? Jack to aramidan dayta. Si kalaang tayo ayatag. Kat kayat ko apanagnakan dayta kan ka. Ngamjak maibaga noon niya ti agbalin agasat ko iti adayok. Jak kaya Glory pangasim. Di ka kuman agsaopay. Saan ka alapdan iti dayta apanggap mo? Tamo ka para dayta iti pamilyam. Ngam pangasim ko ma, tadinak mo't idoron nga agayat iti sabali. Agurayak, Glory. Ikarik dayta. Naimbaglakit din, tanakaadalak aging ga iti sekundarya. Uray kaskasan no, saan na ka marigatan ang makilangan kadag iti amok ditoy, tanalaing damot nga aging lis. Iso na lang tadyak magustuhan ti jar ti amok a lalaki. Sabali ti panagkitkita na kanyak, madlaw nga aggartem. Sapay, awan pa'y ti amok unay ditoy apada ka Pilipino. Tamanipod na kagtengak ditoy. Na minsan pa'y la pinalubusan da nga agpalailang iti day off ko. Ti kayat da, ada akla ang iti pagturturugak diti compound. No kasta a day off ko. Sapay masansan ita nga da papanan ti amo ka babae. Kakuyong na pa'y akanayon dagiti anak da. Ngamisa na bali, basta agan nada kakanayon. Diyak itulok nga dada ka sa mapasamak kanyak iti kaadak diti balasiw taaw. Glory! Ti amo ka lalaki, ay ayaban nak. Apay nga ta. Glory! Come over here! Mapanaklatan iti ayan na. Taamangan no makaungat no sa anak nga umasidagkan kwa na.
Gapo taada tinang tulong kanyak. Kan kas iti nakunakon, nakaragpatak mat iti sekundarya. Ngam tinagbalin aparikot, kan tinagamkak iti kaaddak iti balasiw taaw, kat ti amok alalaki. Talaga ngamin asabali ti iwas na, manipod simmang petak iti balayda. At datag iti gundaway amasiputak aming mingmingan nak, ako namlan lamo-lamo akit kitaan na, iso anad doble an nadak manang. Awan ti makunada kanyak, gaputa malaksid akanayon anadalus ti balayda, manipod simmang petak, awan pa'y ti mapukaw kadagiti ag kaiwara na ag kakapatid nga alikaman da. Kastamatan dagiti alahas ken kwarta na ibati dalatan iti nusadino apasat ti balayda. Diyak namin kayat nga dapam kwatanda mang pasakit kanya, iso anang tantana ngak manang. Namdimtan ti gundaway apagbutbut nga. Maudi atawon idin ti kontrata kadakwada. Ti amok idi kat admay may saak iti balay dagiti amok, namjak nadlaw asim mang patgayam ti amok alalaki. Aday ta, nadalusan ti intero abalay dagiti amok. Sigurado ang maragsakan da paman asumangput ta. Come here, Glory. Sir, what are you doing? Why did you grab me? Because I need you to make me happy. What? No! Get off me! Come on, don't struggle. You can't do anything. No! Are you kaibutan na? I said don't struggle. You're mine now, Glory. Mine. Ayop! Oh, come on. Stop crying. I'm done with you. Ayop ka! Ayop! Oh, I cannot understand what you are saying. But I really enjoyed what we did. I'm so happy. I will report you to the police. Oh, really? Bust out! You think you have powers here, huh? Idiot! You can do nothing. Try to report me and I will tell them that you are a robber. They will hang you to death. What? That's right, Glory. They will hang you here in my country. So don't even think about reporting me. Ayop! Awanan ba Ayop! Diyos ko! Ayot alamida! Indatanas na kundi ayop nga mog! Indatanas na kun! Kailiw da kauna yan anak ko. Maragsakan kami ta umadanin ti panagawid mo. Wan tatang, aldaw lang ang tururayak. Tagsublikan tupay ka didita, Glory. Saan ang tatang? Di akon kaya't tagsubli dito Ha? Apay, Glory. Adda ka din napasamak kan ka dita, anak. Ha?
Ako, awan tatang, awan. Sigurado ka? Sa bali nga minti tinor ti sungbat mo, itay dinamag kung nagsubli ka pa edit ha. Basta, sana ko nga agsubli dito'y tatang. Adamotan basit na urnong ko. Malaksid ka dagit impat patulod ko kada kayo. Ibaot ko laangan itinegosyo dita ti urnong ko. Tapno jakon maya dayumanan kada kayo. Glory, anak. Basta urayan nyo ti panagawit kong tatang. Agkikita tayon iti mabiit. Sige nga rod, anak ko. Agan-anad kawan. Orayan may ti isasangpot mo. Agyaman nak Diyos ko. Nadanon mo't laangan ti aldaw ti panagawid ko. Dagiti amok. Nakaturog da pay lang. Kaslawan anyaman nakadakwada pumanaw akon. Ngamaawan mo't ti bibiyang ko. Total, kagurak ti amok a lalaki. Gapoy ti panangidadanas na kanyak. Ayok ti amok a lalaki. Pumanaw akit din. Agdiretso ako ni airport. Tama nga numaladawak pa iti aeroplano. Jack, nakawara iti rabaw ti telebisyon tinginginaan arelo kan pitaka ti amok a lalaki. Makamuditan, alaag ti relo kan amin alinaon ti pitaka na. Total, sigurado asaan da pa yung makariing. Kabisado kun ida. Amang ano nakagtengak tun ije Pilipinas sakbay amaduktanan dati aramidak. Wala, alaag da itaarelo kan amin a kwarta iti pitaka ti amok. Alaag kit din. Nyamriming baw ti gagar ko amang bales, iti panangidadanas kanyak ti amo a lalaki. No pay kasta, napalalo ti panagtibayok manipod nakapanawak iti balay dagiti amok, agingga iti kaaddak iti airport. Nakaanga sa klaang iti nalukay, idi naglandingan tinagluganak na eroplano dito'y Pilipinas. Naunday pa'y apanawan anagdandanaga, gapu iti inaramid ko, sakbay apimanawak iti balay dagiti amok, iti naggapuak apagidian. Numawan mat ti dakes a napasama kanyak. Aklunat manang, na inayon ko ti gatad na inalak iti balay dagiti amok, iti negosyo nga imbangon ko. Kat babaan iti panagsalukag kan panarabay kanyak ti Diyos. Ininot a napaduras ko ti imbangon ko a negosyo. Gaputa sa anak mo't a perpekto, kan maaklon ko a nagbasulak. Kagiddan mo't ti panangikarkararag ko, adungton ko matimay sa nga aldaw, kat maminpinsaanan a mapunas iti panunot ko, ti pan nakaidadanas ko iti sabali a pagilian. Daytoy ti pakasaritaak. Agyamanak iti panangitalat mo iti maselan apadas mo. Saan laasika tinaidadanas iti sabali apagilyan. Adu kayo. Ngam kaadwan tinagulimet tapno saan da kanon a maibabain. Ngam among kadi adamo a makainkwentro ak iti kasten ka na inaklon mo at tinakawam dagiti amom. Maawatak ti sakit tinakam mo, gapoy tinapagtang mo kadagiti ima ti amom alalaki. Naman niya harod, nalpasan a napasamak ti amin, kat saanan a maibabawi pay. Daytoy ti tandaan ang pagayam ko.
Pamakawan ti kabilgan apang balas iti tao a nagbasol kada tayo.